Okay, we suppose that the season starts on the 6th of October. 例えばシーズンが10月6日に始まるとしましょう。So, pre-season. プリシーズンというのはその場合 The idea is 考え方としては training camp of 7 weeks. トレーニングキャンプを7週間ほどやりたい。 Okay? Sometimes you have no older players, 時々はそんなにベテランの選手、年下 or の選手がいないかも you have older players at the beginning, but somebody is coming from 2 months of holidays, 例えば逆に2ヶ月丸々休んでいる選手が and somebody played その場合もあります。 till 5 days before with the national team. 代表の選手で、5日前までバリバリプレーしてた選手 Or がいるかもしれない。 you sign Americans, もし you ア know, メリカ人選手と契約をして、 we have 7 on 12 players, not Italians. 7人がアメリカ人選手です、イタリアでは。 So we have 3 Americans, 4 communitarians, で、外国人選手。 and 7 5人外国人 Italians. 選手で、5人イタリア人選手、3人アメリカンで、残りの4人がそのナチュラライズパスポートイタリア non-naturalized イタリアのパスポート players of the European community. で、Okay. こういうような形でヨーロッパ圏の選手はその4人の枠に入ることができる。 So if you have the passport of one of the communitarian もしも countries, ヨーロッパ圏の国のパスポートを持っていたら you can play in this 4. その4人の枠でプレーすることができます。 So we have 3 USA アメリカ人3人 or extra communitarian. We say USA because 99% of the situation are ほ USA. とんどが、アメリカプレイ別に帰化選手でもいいんですけど、ほぼ 99% ここはアメリカ人と But if a Japanese guy comes to play in Italy, it's like a USA extra もし communitarian. 日本人の選手を Okay. うちで取りたいという話になったらここの枠に入ります。 Then we have Europe, European, European, European. パスポートを持っている人。 4 European spots, 4人のユーロスポットがあります。 and all the other で、あとの残りの5枠 Italian はイタリア人の、国内の選手。 okay? So do you understand? Then many times なので多くの場合、 you have no the complete roster at the first day of the training ト camp. レーニングキャンプの初日には全員揃っていることはあまりありません。 Sometimes happen that these players 例えばこの選手が are with different national teams. 違う国でナショナルチーム You have a Slovenian, you have a Serbian, you have a French guy. フランスそういうところでプレーしている。 They are maybe they stop their season with the national team 5 days before. で、おそらくトレーニングキャンプの5日前に代表が終わったばっかりとか。 Sometimes happens that American players アメリカ人の選手は sign at the last moment 一番ギリギリになって契約が決まる。because they want to try to go in the NBA, NBA に行きたい。 because they want to play the summer leagues. サマーリーグまで待って、それから Because そういったケースもあります。 More you wait, で、あとは cheaper they are. チーム側も待って And so the managers 選手は安くなり The ます。 managers don't sign a player at the beginning of July. ギリギリまで待ってと。 They wait till the last day 言います。 to save a little bit of money. 少しでも Okay. お金を安くできるようにしよう。 So this is the 考える人もいます。 first problem that we have. だからそれがまず第一の問題です。 One time when we stopped the championship, we had, I don't know, we had 2 import and 8 Italian players. Of the 8 Italian players, 2 are in the national team. All the other stop at the end of June and start at the beginning of August. So more or less,
we know in which shape they are coming. 1回あったのはもう本当に2ヶ月間まるまる誰もやってない状況で、 代表のチームで This situation 人は2人ぐらいいたんですけど、 is not real 誰も now. やってないとか、 Is not real. 場所によってその So 年によって、シーズンっていうのは変わってくるので、 you have to personalize the preparation. なので、毎回毎回準備を個人化しなければいけない。 Somebody is coming with little injuries. だから、怪我が少ない人にとってはこういうふうにするとか、 Somebody is ready to play tomorrow. 明日、プレーがもう準備できてる人、プレーする準備ができてる人も中にはいる。 Somebody is by 3 weeks on the beach で、誰かは3週間 with a girlfriend, 遊んでて、 so is not ready to 人 play. もいるし、全くプレーする準備ができてないっていう人もいます。 This situation you have to control だからこういった状況を一つ一つ because it's very important to have no injuries in the pre-season training だから camp. プリーシーズンのトレーニングキャンプで怪我をさせてはいけないからです。 So you have to work hard with the staff and athletic coach なので、to understand それぞれの選手の状況をしっかりと把握しなければいけない。 the shape of everybody. みんながどういったコンディションでいるのか。 This guy can do something, this guy can do another thing. この人はそこまではできない。 One time しなければいけない。 we did all the same stuff. 1回に全く同じようなことを選手に課したと。 Now you know very well that big men are not point guards, are not shooting guards, and forward. So everybody has different programs. それぞれやはりポジションが違うので、いろいろな問題がそこで出てきます。 There's somebody that needs to put some weight, 体重を増やさなきゃいけない人もいるし、 somebody that needs to lose it. 誰かはそのシェイプアップしなきゃいけない。 So this is very important that you know the medical and the physical situation of your players, of your roster before to start. 選手のコンディションをしっかりと把握しておかなければいけません。 Okay? Anyway, プレシーズンを迎える前ですね。 7 weeks. とにかく、プレシーズントレーニングキャンプは7週間はやりたい。 First game. 7週間が終わってファーストゲームというふうになります。 Official first game. これが公式戦の1回目。 Okay. So an idea of organization of the training camp. トレーニングキャンプの、オーガナイズのスケジュールの仕方なんですけれども、 Okay. First week, ファーストウィーク、 we use 第1週は the first 3 days, 最初の3日間を the first 3 days to understand the condition of the team. チームのコンディションを測るために使います。 We want to practice only one time. 練習は1日1回。 We don't practice with contact. で、コンタクトはなしです。 We have all the athletic tests that we need. で、ここで必要なア So, スレチックテス our ト 3 days を行います。 are 3 days where we can practice technically on 5-on-0おそらく to show them 5対0ぐらい。 the main sets in offense that we are going to play in the season. メインセット、自分たちが使う Without メインのセ defense. ットをディフェンスをつけずに 5-0 で。 And all the rest of the day of the practice for athletic test はアスレチックテスト to understand the situation. 選手のコンディションを測るために使います。 After this, 3日経ったら the real training camp. トレーニングキャンプが正式にスタートする。 And for 3 days, we work with contact コンタクトありで、only one time. 1回の練習をします。 Okay? 1回。コンタクトありの練習をしま More or less, one session is 2 hours, 2 hours and a half. す。おそらく2時間から2時間半ぐらい長さになると思います。 After these 6 days, この6日間が終わったら、 3 to test the physical condition of the players, まずは 3コンディション to start to practice with contact. あとはコンタクトありの、We have the day off. 3日間で、その後、7日目がオフとなります。 Remember, it's very important. Rest is important as well, the practice. 練習と同じぐらい、休養というのは重要だということを頭に入れておいてください。 So we are coaches.
we should like to practice 3 hours in the morning, 4 hours in the もち afternoon, ろんなんか午前 never 3時間やって stop, 午後4 never 時 day 間 off やって休みなんて与えたくないっていう気持ちはあるんですけども、 is a bad idea. それはいいアイデアではありません。 Because sometimes players need rest 選手は休みが、必 physically 要な時もあります。 and before them physically, mentally. 肉体的に必要な時もあるし、多分それよりも先にメンタル的にも必要となります。 So the idea to have 1 day off all the weeks 考え方としては is a good idea. 1週 I 間 talk に with many athletic 1日は休みが必要となります。 trainer and everybody ア agree. スレチックトレーナーのと話す。 Everybody agree on this. みんなが、週1回の休みということに、同意してくれています。 Then we have 3 weeks そしてこの3週間は of work. 仕事をする3週間です。 And we work in this way. こういうふうに組み立てます。 We have a microcycle これをマイクロサイクルと呼びますが、 of 2 practice with contact, 1日2回の練習。 always 1 a day. So when we have 2 practice, 1 is with contact, 1 is without contact. すいません。2回練習をするときは、1回がコンタクトあり、1回がコンタクトなし。 Without contact means no 5 on 5, no 3 on 3, no 4 on 4, but 5 on 0, spacing, fundamentals, athletic stuff, アスレチックのトレーナー not がやりたいこととか、 taper, not テープが tapered, 必要のない、 not contact. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Okay? 月火水木金土日とあったら、こういう感じです。 Morning, 朝、 afternoon. 午前午後。 Okay? Yes, yes, with contact. 2ブレン午後。 Yes, yes, Contact. with contact. 221 No. で進めていきます。 Contact. 2ブレン1日。 We start again. Yes, 2ブレン1ブレン。 contact. Yes, 午後コンタクトありです。 contact. No. Okay? でバスのところ Contact は午前オフってことです。 off. で、日曜日は完全オフ。 So the idea, 221。 talking with athletic trainers, is to work in this way. Short microcycle of 3 days, この話をするんです。これをマイクロサイクルと言います。 5 practices in 3 days. 3日で5回の練習をこなします。 2, 2, 1. 2、 2, 2、1。 2, 2 1, ブレン、2ブレン1回。 off. そしてオフというリズムが、いいと This is the 言い idea ます。 of the first 4 weeks. これが、最初の4週間、ここまでが最初の4週間の流れとなります。On the 5th week, we start to play. 5週間目に、ここから、いよいよプレーを開始するんですけど、多分ゲームのことだと思います。 We set, if we can, we set at least 2 games for a で、 week. 1週間に2回、2試合、プレシーズンのゲームを To scrimmage, to exhibition スクリ game, メージで to もいいし、 tournament. 公開試合でもいいし、トーナメントに参加でもいいです。 I don't know, we used to have a short tournament with 4 teams. まあ、全員が参加できるようなショートトーナ So メント we play twice in a week. おそらく2試合ぐらい試合ができるような So トーナメントに参加したり our schedule changed. スケジュールがそうなってくると変わってきます。 I can. いや消していいですか？消していいですか？ So Monday, Tuesday, Wednesday, 5週 Thursday 5週間目からですこれが。 Friday, Saturday, Sunday. We try to set 2 exhibition games 2試合、試合を組もうと思います。 here and here. じゃあ水曜日と土曜日に組みました。 Okay?
the morning of the game, we have, 試合の日の朝、 we call World 2. And after, I show you what we mean with World 2. War 2? Yes. War 2というふうに呼ぶんですけど、これどういう意味か後で説明します。 Okay? ウォークスルーか。ウォークスルーです。 No contact. コ Contact. ンタクト、コンタクト。 No contact. ノーコンタクト、 Contact. Okay? No contact. ノーコンタクト、 Contact コンタクト、 off. Contact day off. こういう形。 Okay? Game. Game. And we start to play. そして、ゲームをいよいよ始めていくのが5週目です。 Fourth and fifth week. So we have 4 games. まあおそらく4ゲームぐらい、その7週間の間で。 Okay? On the sixth week, 6週目、 we try to have 1 game more. もう1試合追加したいと思います。 We want to play 6, 7 games before the beginning of the season. シーズンが始まるまでにおそらく6から7試合は組んでいると。 Depends by the situation because it's not easy to find 状況 Exhibition 次第の games ところあるんですけど、 close at home that we have no to クラブ travel. の近くで遠征を入れなくていいような試合を組むっていうのはなかなか大変なので、 Many times そういうわけではないです。 the first 3 weeks we go up to the mountain どうしてもto stay 山の together, 上の方に行って to live together for 3 weeks so the players know each other. でお互いを知るような時間を We can control them. 合宿だと思います。 Remember, there is the more heavy period of the season 一番、シーズンで重い時期になります。最初 because we have to put together a lot of things. たくさんのことをそこで入れな We け have れ to ば organize defense, organize デ offense. ィフェンスオーガナイズしてオフェンスオーガナイズして Players coming 選 from 手 different がい situations. ろんなシチュエーションからどんどんチームに入ってくるよう So な it's a crucial moment of the season なのでプレシーズンっていうのは非常に大 because 事な what you do in the pre-season このプレシーズンで何をするか after when the season starts and you have to play twice a week シーズンが1回始まって and you have to prepare games 待っているので it's not easy to do it. なのでここでしっかりとやりきることが大切です。でもそれは簡単なことではありません。 So we arrive to the last week それで第7週に入ります。 and we wanted to start with we call the regular game. ここで Here start our season. ここが、開幕だと思ってください。 So we try to have the last pre-season game 最後のプレシーズンゲームは on Saturday, the 土曜 Saturday 日に before. 組みたいと思います。1週間前、開幕の1週間前の土曜日。 And so we give them そして 2 days off. 2 days off を与えます。 It's the last time, the only time for all the season. これが、一番最初で最後の2日連続の休みになります。 It is like to give to the player a signal that the pre-season is over. プレシーズンが終わったっていう And の now we が start to practice and to prepare games and championships. そしてこれからは、ゲームとレギュラーシーズンとチャンピオンシップに備えてチームを作っていくんだということで区切りをつけるためにここで1回2日休み、Many times after this game, we leave them free.
大体この試合が終わったその時 or if we are up on the mountains, we get back at home もしくは山にいてで自分たちのホームタウンに帰って and they きて can use the last 2 days to stay with their families, まあ家族と with their 過ごしたり daughters and とか sons, with their wife or girlfriends. 子供とかガールフレンドと一緒 The に last 2 days 過ごす時間を free. 与えますこの2日間が最後の自由な時間です So here we start. The idea is always 1 contact practice a day. 考 Contact, え方はコンタクト対人があるのを contact, 1日1回 contact. Okay? No contact here, no contact here, off. No contact here. 2-1は続いていきます Then, the day before the game, only 1 practice. で試合前の練習前日の練習は1回だけです Usually we like to practice late in the morning. 基本的には午前遅めにやるようにしてますこの So, with 開 contact. 幕前日でコンタクト入れます Maybe a little bit shorter. ちょっと短め So になると思うんですけ not ど 2 complete hours, but 1 hour and a half. まあ、2時間はやらないけど1時間半ぐらい We shorten up a little bit the time of 5-on-5 with 練習 contact, の5対5をやる時間ライブでやる時間をちょっと減らす but we practice complete with tape 5-on-5 でし situation. っかりとテーピングをして完全な状況で、コンタクトは強度としては高い Then they have off the afternoon or we travel. で、午後練習をしないかもしくは、移動になります If the game is on the road, ロードゲームだったらここで移動を入れる we have to travel. You know, Italy is not so big. まあ、イタリアはそんなに大きい国じゃないんで When we go by bus, バスで we 行くかもし use れない a し maximum of 3 hours and a half, 4 hours of sleep. もしくは4時間ぐらいですね When you use the 最大 plane, maximum are 2 hours. 最大で2時間ぐらいで移動ができるので国内であれば On Sunday, walk through in the morning, 日曜日の朝はウォークスルーです60 minutes, 60分間 and then we play. で、ゲームに入ります Now we talk about a regular week それではレギュラーシーズンの during the 流れを season. シーズン中の流れをご説明したいと思います Usually we play on Sunday 大体日曜日と、 our national championship, 自分たちのリーグ戦を on Thursday the European competition. 日曜日やってユーロカップとかユーロリーグのそのユーロ圏の試合を Trip on for Thursday game a little bit longer. なので Depends. 遠征がちょっと長くなります From Milan we have to go to play to Barcelona. More or less is like to go to Rome or to Sassari. But if you have to play to Moscow or you go to マドリ Istanbul, ードだったらまだいいけど It's a イスタンブール different trip. とかモスクワまで行くっていう話になるとまた and we have to consider this. We have to consider because it's important. スケジュールのところの調整を考えなければいけません Anyway, starting from the game, では開幕 the が previous game, 終わって、前の試合ですね日曜日の前の試合から考えていきます day off, 月曜日 Monday. は休みますこんな流れ Okay, this is the rhythm. No, right? So, こんな流れです we play. 日曜日に試合をします、 The team rest, 月曜日チームは休みます but でも first of all, coaches don't rest コーチは休みはありません because we have to prepare the game of 次の試 Thursday. 合があるので And we have to be ready on Tuesday morning. で火曜日の練習に備えなきゃいけない And から don't rest players that need rehabilitation 例えばリハビリが必要な選手 and the players that played less than 15 minutes on Sunday. 15分以下日曜日の試合のプレータイムがその人たちは休みません、Less than 15 minutes in the game, you have to practice.
15分以下の選手というのは練習をしなければいけない。 In that situation, we organized でそれもしっかりと Or- します。 individual practice with athletic coach アスレチック and コーチ assistant と coaches. アシスタントコーチが、しっかりとそれを責任 Or sometimes, if we have a good juice program, a good young team, でもし自分のチームにユースプログラムがちゃん you としたものがあ know, れ in ば、 Italy, in Europe, イタリアとかヨーロッパで professional は teams プロフェッショナル has a juice program. で必ずユースのプログラムがついてます。 Okay? So, more or less, we have an under 20 team. なのでアンダー20のチームがあるので、 If that day the under 20 team is competitive enough もし and they 月曜 practice, 日がその練習 U20 のチームが sometimes who played less than 15 minutes can practice with the junior 一緒 team. に練習に混じってやるということもあります。 Or half and half. I don't know. They practice 1 hour with the athletic trainer もしくは and they play 5 on 5 with the junior team. 1時間ぐらいやってで残りの時間U20 のチームとゲームだけやるとかそういうふうに組み立て No contact practice. What it means? 火曜日の、ノンコンタクトプラクティスなんですけど Usually we share the team. ここは、チームで We や have り方を共有します guard, forwards, big man. ガード、フォワード、ビッグマンに例えば分けて Okay? So, depend. Or we put together guard and もしくは forward. ペリメーターをもうくっつけてしまって Or we do 3 different groups. まあ2つグループでやるか3グループでやるか More or less are 2 hours of job. で2時間以内ぐらいの仕事の量になります And usually, I don't know, from 9 to 10, 例えば9時から10時まで guards and forward ガードとフォワードが work with the athletic trainer. アスレチックトレー So, ナーと lifting room or weights, さっき言ってたウェイトが as こ he, こに入 as って he asked. And 9 on 10, big man walk on the court. ビッグマンはコートでワークアウト There's no contact, but we can で practice すコンタクトですけど cooperation 2 on 0, 3 on 0, 0とか3-0 defensive と situations, かそういう fundamentals. 基本をファンダメンタルに Did you remember that we talk about the division of big men and guards with the assistant? アシスタントと So the assistant of the big man is on the court ガードとビッグマンみたいな and works and has a particular program for the big man. なんで、まあ、そのビッグマン担当だったらビッグマン担当のアシスタントコーチがそこでしっかりとしたプログラムを、オーガナイズするって形になります10 to 11, we switch. で10時11時でスイッチします Okay? Or many athletic trainers, たくさんのアスレ they want to work before with weights and after on the court 先にウェイトをやらせたがるんですねやっぱウェイト because it's a way to change the energy. They work with weights hard and then they go on the court to do something technical だからその後にやる where they can run, they change direction, they shoot. Okay? その後にやっぱりシューティングとかをやらせたいと考えるのが多いです9-10 weights and athletic for the guards. で例えばガードが先に10 to 11 technical 10時11時ガードはテクニカルだからこう and 10 to 11 big man weight. でだからそのウェイトを先にやりたいっていうチームの場合は And then 11 to 12ウェイトや the って big man テクニカルやって go on the court. そしたらビッグマンがウェイトやって So both groups work before with the athletic trainer こうやってやれ and ば after まあ両方 technical. とも先にウェイトできる Clear? わかります大丈夫ですか Okay. This happens here, でこれがこのプログラムが火曜日 this の朝 situation, and then the second session of weights でセカンドセッションウェイト is individual. は、 So- 個人化してあります There are players that ask to the athletic trainer to come here. There are players that want to do it 週2回 1 hour before the practice. 2回目のウェイトは自分でグループでやるんじゃなくてもう自分で予約取ってこの辺で入ってきたりとかします Okay? The idea is to do twice a week. 考え方は週2回やればいい
One as group 1回目はグループでやります。 and one individual. 1回は自分たちで個人でやってください。 I have a problem of 45 minutes. I can come before the practice of the afternoon and do it. だから4 Or I can stop after. 5分前、Or 練習の45分前に来てやるんだったらそれでもいいし。 we have the morning off. I come anyway and I do my program. で、午前にやりたい人は Okay? 来てやる。 Then we have technical そして火曜 practices 日の午後、 with contact. 金曜日の午後、土曜日の朝はコンタクトありの And we have videos. 練習をしま So す。 for the team, we have video here ビデオは火曜日の on our game. ここでは私たちの試合のレビューをします。サンデーの Video の here レビューはここです。 on opponents. で土曜日の朝は相手次の木曜日の対戦相手です。This is before the afternoon practice, right? This Yes, で before the これは afternoon practice. 火曜日の午後の練習前にレビューのビデオを見せます。 Video. Video. 練習前です。 Poi here, long? video. Now video on us. で、金曜日も一緒です。午後の練習前にビデオ。 Video レビューです。 on opponents. で、土曜日の練習前に対戦相手のビデオです。 So, video on us. レ We ビューは analyze the game of the day before. 1日前の試合の分析になります。 Video session are no more than 10 minutes. で、ビデオセッションは10分以下。 We show, I don't know, maybe 15 clips, 多分15クリップぐらいですかね。わかんないです。正確には。 and we talk about that. で、それについて話をします。 Very important. 非常に重要なのは、The video has not to be only negative things. ビデオはネガティブなことだけでは You ダメ cannot show only our mistakes. 自分たちのミスばっかり見せるとあまりよくありません。負 Also, when we lose, けた時、 also when we play a bad game, 悪いゲームをした時でも、 we have to share with the team something positive. チームと、しっかりと良かったところも、共有しなければいけません。 We cannot break their confidence. 彼らの自信を奪いたくはない。 Oh shit, but everything is wrong. ああ、俺ら全部ダメじゃん。 If we show only turnovers, miss a shot, mistakes in defense, when we don't help, when we don't box out, when we do, してない時、 a players comes off of the video like this. そういうのを見せてしまうと、もうビデオ終わった後にこんな感じ。 Maybe it can happen one time in a year まあ1年に1回 That ぐ we らい are- そういう時があってもいいんですけど、 that we are particularly upset that we play a very bad game can happen, いやそれだったらもうそれしか見せないといけない。 but cannot be the rule. だけれども、それをルーティンにしちゃいけない。 A good idea for me is to show a mistake 自分のアイディアとして、 and to show a good thing on the same situation, 悪いところを見せて、でそれでうまくいってるところ、同じ to underline the difference so the players know. はっきり分かるんで、まあこうやった方がいいよねっていうのが選手が分かりやすい。 And we want to focus on フォーカスしたいのは the situation where we execute in the right way our game plan, 自分たちのゲームプランを正しくやった時のビデオ。 and when we didn't execute or we forget or we miss. で、まあ忘れちゃったりとか、うま I く don't い know. かなかった時っていうのを Easy, ちゃんと simple example. シンプルな Pick and roll situation. ピックアンドロールの状況で In the game plan, we said, okay, here, ゲームプランは this player is very これ dangerous. が危ない選手なんでポイントがある Tonight, we want to trap him. だからトラップをしようと。 Then we watch back the game. で We 試合を見ま analyze. したで分析します。 And we see that on 5 situations of pick and roll, で5回ピックアンドロールがあって twice we trap, and 3 times we were late, we flat, we don't communicate. コミュニケーションがうまくいってないとか Don't show them only the 3 that we miss. で、3回自分たちが間違えたとこだけ見せるんじゃなくて Show the one that we miss ちゃんと and one they did right. And show them the difference.
でそれでどれだけ違うのかっていう Hey, watch how much we are effective when we execute ちゃんと our カット things, した時に自分 our の game カッ plan. トした時にゲームプランを遂行した時にどれだけいいか見てごらん。 In this way, the player got confidence, そうすると選手は believe on you, believe in the job of the 信 staff, じることにもなります。 and understand that it's a matter of concentration. そして、どれだけ集中が大事なのかということは理解できると思います。 So here we have the video on our game. ここで、レビューをして、 Here we have the video on the opponents. We talk about this morning. We give them お the 話をしました。 we give them the scouting reports, and we show them the main things of the opponents. で、ビデオで彼らのメインのオフェンスを見せます。 Okay, as team. So the main sets, the main choices in defense. で、どういうディフェンスをするのか、どういう Always 10 minutes. Always 10 minutes. And this happen here, happen here, happen here, happen here. で同じようなルーティンで流れてきます。 Then we call pills. で、自分たちはこれをピル、薬みたいなSo from the same video, 同じビデオから we catch maybe 5, 6 clips. Very, very important. 6個ぐらいのクリップ、すごい重要なクリップを抜いて、 And the day before the game, 試合の no, the morning before the game, when we practice walk through, we see that it's 一 really 回みんなで見ます。 no more than 5 minutes. で、5分かからない。 Just to remember, ただ our 思い出 clips, すために。 I clip that they saw the day before. 1日前にもう見てるんですけ So ど、 suppose ちょっ that とだけ抜いて、もう一回見ます。 this video is made by 20 clips. 例えばこれが20クリップあって、 We select その 7, 中から7個抜いて、 and we show that, hey, もう一 remember, 回見ます。覚え pick て and ます。 roll. ピックアンドロールは、 This is a shooter, this is not a 彼 shooter. がシューターで彼がシューターじゃない。 With this, we run over and we contain. With this one, we run こ under. の人はランオーバー、この人はゴーアンダー。 Remember, 2-3 zone. One clip. We have to attack the 2-3 zone. どうやってアタックするか覚えてる。 Okay? Very synthetic. When we are on the road ロードに行ったら、 and we eat all together, みんなで一緒に食事します。 we separate the table of the team and the table with the staff. スタッフと選手のテーブルを Okay? Usually, the trainer sit down with the players. トレーナーは、選手と食べることが、 So we do a buffet here. We have the table of the players. We have the こ table こ of the に選手の staff. テーブルがあって、こっちにスタッフの Okay? テーブルがある。 And でこれが usually- ビュッフェですね。ここ I want to sit down here. コーチは So I 全部見え can るとこ watch- ろに座りたい。 I can watch the team. Not because I want to control what they eat, 何を食べてるとかコントロールしたいわけ but I like to feel which connection there are in the team. 誰と誰がこういうふうにこう関係があるのかっていうのを見たいから感覚を持って Another detail, every time we go on the road, ロード we, に行った時 we は talk about this yesterday night ちょっ with と the 昨日い Todo. ろいろ話してたんですけど We used to give them a double room, 部屋を okay? So 6 double room. だから6 So- 部屋12人だから6部屋 We want to change the teammate in your roommate every time. まあ毎回帰っていく So the team mixed. Because, you know, まあミックスしていくどんどんシーズンを they are guys. In the team we are 12, but I am friendly with Todo. 例えば12人の So for all the season, 特に仲がいいと all the game on the road, I want to sleep with Todo because we share our jokes and our... ロードだったら一緒に毎回部屋を組みたいと Nice, but we want that you share something with everybody. 全員とやっぱり関係を持ってほしい To know each other more. もっとお互いのことを Also out of the court. 部屋割りは考えます Because this can help us to become a team. でこういうことがやはりチーム作りの中では重要だとチームになるために必要なプロセスだと思ってます Now we talk
about the practice. じゃあ練習についてお話ししましょう。質問大丈夫ですか？いいですか？ No question. はい。You have a question? Yeah. When you watch video, so Tuesday before, right before the afternoon practice, and then Wednesday morning before the practice, Yes, right? always before the practice. いつも練習前に見ます。The idea is that the player see in the video what we are going ビデオを見 to て practice. そのまんまの流れで練習に入りたい。 Okay? Game day. 試合の日。We don't practice more than 60 minutes. 60分以上は行きません。 No contact, ウォークスルーです no No tape. コンタクト、ノーテープ。 So we have 5 minutes pills. ピルですね。さっき言ったビデオ。 Okay? We said before. Then we have 5 minutes of walkthrough. Walkthrough, what it means? ウォークスルーの意味、なんだろう。 We run the situation that we want to see and we want to refresh in their し mind っかりと彼らの頭の中に残しておきたいこと。 on the court without the defense. コートで、ディフェンスがない状況。 Walking. Nothing strange or running or 歩きな walking. がら、別に走ってるんじゃなくて、ウォークする。 Okay? So, I don't know, two offense of the opponents, 相手の very important. 2つぐらいよく使って Or 2つぐらい。 how to attack their kind of zone. 相手のトライアングルゾーンをどうやってアタックする Or か。 how to attack a particular mismatch. で、 You この know, ミスマッチをどうやってアタックするかとか。 every game we have 2 or 3 ideas おそ to らく refresh. 2、3個ぐらい、こういうゲームプランでやるよっていうことの確認を選んでやります。 Then we have 10 minutes of 5-on-0. で、10分間の 5-0。 We can share 2 half court with the 2 assistants. 2人のアシスタントが Or sometimes we do half court and we run the floor one ハ time. ーフコート行って片道行ったりとか。 Okay, 5-on-0. We practice our sets. で、自分たちのセットの練習をします。 And the one that we think that on the game will be more useful. 試合で自分たちが使 So う if we have a playbook of 10 offense, we believe to use more this 5. We practice 5-on-0. 多分5つぐらい何か重要なものがあれば Twice. それを練習して2回ずつ Twice each, not more. それ以上やる必要はありません。 Then we have 50 minutes where we share the team in bigs and guards, で、ここでビッグガードで分けて15分ぐらい a little bit of fundamentals. ファンダメンタルの確認をします。 Maybe with the situation of our offenses. オフェンスの自分たちの今日使いたいセットのオフェンスの状況 Assist pass the ball, assistant pass the ball. パスをして I don't know, guards work coming off a screen. で、ガードがスクリーンをもらって出てくる状況とかそういうようなことをやってきます。 So we have 10, 20, 35, 50 minutes more これで25分 shooting contest. で、次の15分 Just to shoot. シューティングコンテストみたいのもうシュートメインでやります。 And last 10 minutes, if we have 10 minutes, 10分間が we practice free throws. So でフリースローの練習 it's a very light practice. 軽い練習になります。 Yes, just to move, just to find each other the day of the game, not 10 minutes before to play, で、本当にそんなに just to refresh 2 ideas. アイディアをしっかりもう一回頭に入れることとちょっとリフレッシュするような感覚の、練習になります。 If we play at 6 p.m., もし6時の試合だったら夜、 meeting is at 4:30. ミーティングは90分前4時半から始めます。 Okay? We do 10 minutes of technical meeting. 10分間、Without videos, nothing. ビデオを見せないで We focus on our game plan and offense and ゲーム defense. プラン、オフェンス、ディフェンスについて語ります。 Then players
They change their clothes, they'll be ready, they tape, somebody go out to shoot, somebody stretch, everybody has his own routine. で自分たちのルーティンをそこでやるようにします。 Okay? Before to go all together on the court for the game, で全員がコート上に立って、usually 試合に入るまで we tell them で準備します。 a couple of words of motivation, not technical. Okay? もう一回、集まってゲームに入る前になんかモチベーショナル的なことを Really a short speech ちょっとした if there are no particular situations. And then we go, warm up as a team and we で play. その後ウォームアップに行ってそのままの流れでプレーに入ると。 Now we talk about practice. 次、練習の話に入ります。大丈夫ですか？いいですか？ Questions? いいですか？大丈夫。はい。はい。 Okay. We suppose 2 hours of practice. 2時間の練習をするとします。 Okay. The guys comes to the gym before. Somebody shoots, somebody 早 stretch, めに来てストレッチしたり、 somebody needs a particular work, でなんかsomebody needs to warm up in a different way. やらなきゃいけないことをある人は先に来てアスレチックトレーナーとやったり。 More or less, they have half an hour, 20 minutes of routine, 多分みんなが30分から individual routine. 20分30分ぐらいのルーティンを持ってるので、それを Somebody works with the trainer, somebody works with the athletic coach. アスレチックコーチとやったり、 We are on the court, but we leave them to work まあ、コート上にはいるんですけど、 by でも 5まあみんな個々に何かやってるような状況 Then, 5 minutes of walk-through. で、5分間のウォークスルーから入る。 So we see, without defense, walking, ディフェンスなしで、 which are the target and the goal of the practice of that 練 day. 習のその日やりたい So, guys, ターゲットについて we are going to practice against zone. ゾーンに対して今日 And we show them what we want to do on 5-on-0. 5-0でどこが狙い We want to practice defense on vertical screen. で、こういう Remember, we want to do this, this, this. これをこうしたいんだみたいな And we 話を show them with 5 players. 5 are out watching. 5 players are on the court. 5人がコートに出て And we organize this. 見ているような状況 If our matter of defense is the assistant of defensive assistant, that もし works. それがディフェンスだったらディフェン And ス show. のアシスタントコーチが指示をして説明をします And show. If it's our offense だ ideas, ったら the offensive オフェンス assistant show that. 見せて説明します Then start the practice, で練習に入ると the real practice. Okay? We have more or less 50 minutes of warm up, 大体15分ぐらいのウォームアップがあって where usually we share in 7 minutes of fundamentals 大体30分ぐらいのファンダメンタル with the ball with the ball, ボール使って7 minutes of 5-on-0. 7分の 5-0 も入ります We have 5 minutes of one drill of fast break. 2 against 1, 3 against 2, 4 against 3, ファーストブレイクのドリルやります to run up and down, where we want to keep on the intensity of the practice. So we want to have the players ready. で練習のリズムに入っていく So we have 95 minutes, 100 minutes で of real practice. 95分間本当の練習の時間をここで確保します Usually we share 45 minutes, 45分45分で2 5 minutes, 45 minutes. で中に5分入れます Defense, ディフェンスの時間45 offense, オフェンスの時間45分 organized break. でブレイクを5分間ここにオーガナイズします So we have a block of defense, a block of offense. ディフェンスのブロックと In the defense, オフェンスのブロックがあってディフェンスの中では
Every time we change. 毎回毎回それはない。 We practice our goals. 自分たちのゴールを In 45 minutes, more or less, we set 3, maybe 4 different drills. おそらく3つから4つのドリルができる。 I don't know. One drill on box out ボックスアウトのドリル。 situation. One drill on defense on vertical screens. で、縦のスクリーン、バックスクリーンの、ディフェンス One drill on zone. ゾーンの練習とか。 5 on 5, 4 on 4, 3 on 3. 3対3でも。Every day we change. 毎回毎回それは変わってきます。 But the target is the defense. でもターゲットがこの45分間はディフェンスです。 So, the 2 assistants work in this way. 2人のアシスタントはこのように働く。 When the block of the defense, ディフェンスのブロックでは the defensive assistant show the drills ドリルの説明をする。 and lead the practice. そして練習の指揮を取ります。 The offensive オ assistant フェンスのアシスタントが on the ベ baseline ースラインで giving talking with the players individually 選手個人個人にアドバイスをします。 on offensive situation in that 状況。 work. ディフェンスの So if we are working, I don't know, 4 on 4 on the vertical screens, 4対4をやってて、バーティカルスクリーンの練習、縦のスクリーンの練習をしてました。 they have to know that the goal is defense on vertical screen. バーティカルスクリーンのディフェンスの練習だって分かってるんですけど、 But this doesn't mean that we don't watch offense. でもオフェンスを無視するってことではないので。 So we have a main goal that is defense ここではディフェンスなんですけど、 and offensive coach オフェンスコーチは anyway それ works でも individually, 個人個人 not stopping the drill 止めないですけど、ドリルは止め because ないけど、 the defensive coach talk and stop and the head coach ディフェンス obviously コーチはストップしてもいい。 and we work on that. で、ヘッドコーチもそこに達したり。 But I don't know. There are 4 players playing 4 on 4. We have 対4やってて、 the 4 outside. で、1人、ここ The で offensive assistant 残りの4人がベースラインにいます。 can go to a one player and say, hey, remember, if you trail, you have to 一 curl. 回トレイルし Or るんだった go ら on しようとか the big man. Hey, remember, if you screen and you curl, you have to open to the 相手がファウ ball. ルしたらボールに向かってしっかりオープンになりなさいとか。 So individually, he can tell something about offense. なので、 But the main goal is the メインゴール defense. はディフェンスだけれども、オフェンスに対する指示指導も、ここでは、オフェンスのコーチがやる。 5 minutes of break organized. What it 5 means? 分のブレイクをオーガナイズしなさい。どういう意味か。 What it means that その意味は a part of player rest and drink for 10 minutes. まずは2分間ぐらい。 The other part of players do something. で、それの残りの2分 A drill. 間、3分間は何かドリルをさせる。 They practice 5 on 0 something 5-0をやるとか。 and then switch. で、それからスイッチする。だから半分水飲んでて、で半分こっちでドリルやってて、で交代して、 Second ドリ part, ル水みたいな。 second part, offense. で、後半の、2回目のパートがオフェンスになります。 As well as before, is the offensive assistant to work 一緒 now. で今度はオフェンス。 They show drills, they show the situation, they correct the drills, they lead the practice, they say, go, get back. Okay? And as well as before, the defensive ディフェンスのアシ coach スタントが walk on the baseline, individually tell to him, hey, remember to slide. Hey, remember, on that situation, remember to こ trail. のシチュエーションでこうやってトレイルするんです。 Hey, on this pick and roll, we want to play help and recover. Hey, switch there. スイッチしなきゃ。 Remember to box out. ボックスアウト忘れるな。 So we have a short, small messages about defense from the assistant coach. We practice 大抵は in 45 minutes. 45分練習して、 We do 5 minutes, 5 on 0. 例えば 5-0 を5分間やる。 So we consider only one of the 2 blocks, okay? Of defense, of offense. ディフェンス、さっきブロックありましたよね。その45分をさらに今割って話してます。最初の5分は 5-0 です。オフェンスでもディフェンスでも。 15 minutes, 5 on 5,
half court. 15分間がハーフコートの5対5になります。Then we have 10 minutes で、10分間、of 5-on-5 half court 5対5のハーフコートをやって、 plus fast break. そこからファーストブレイクまで。And we can play, I don't know, or to go to one basket. もしくは、1本入れるまで。 So we need if we score, we stay in offense, make and スコア take. したら、そのまんまオフェンスができると If か。 we miss, we have to run. ミスしたら、走んなきゃいけない。 So we practice defensive transition too で、ディフェンス and のポジシ faster. ョンを練習することもできます。 Or short games by to three basket. で、3バスケット選手とか。 So a team wins when score twice. で、2回スコアしたら勝ちとか、そういう。 You can win 2-0, you can win 2-1. And then we stop. And we start again from half court 止め situation. て、またハーフコートがスタートするっていうゲームを繰り返したり。 And 50 minutes, 15分間で、 5-on-5. また今度は5対5。 Every drill, すべてのドリルは、 we want that the team compete. 全部、So to have competition and more competition, we need points, で、競争する falls, time. you said points, fouls? Falls and the clock. 時間とファールを数えるのと、あとは When we practice half court, poise? Poise or pose? points. ポイント。 Score, the score. 得点、時間、ファールを記録してください。 Okay? With the score, いや、 with the clock, with the falls. ね、その3つをしっかりと記録してくだ So さい。必ず。 you need somebody that does this. で、それをやってくれる人は必ず置きましょう。 Because assistants are working, アシスタントは you are working, ヘッドコーチの仕事 you have to control, to stop, to change, to ヘッドコーチ correct. を入れたりとか、修正したりとか、いろんな仕 So 事をして this job has been by somebody else. で、 I don't know. それは誰かにやってもらわなきゃいけない。 Usually we have a team manager, で so さっき朝言われた he's a guy that 一人います、チームには。 is a guy that we didn't talk about him before because I consider more a manager than not in our staff. GM とか上の人の話をしたんですけど、チームスタッフにチームマネージャーがいます。 Usually is a young guy で、若い、 with a lot of enthusiasm that loves basketball, 一生懸命バスケットを勉強したいって like 人が Todo. Todo could be トド君みたいな。 a perfect team パ manager ーフェクトチームマネージャー that organizes all of the life of the team. そして組織します。 Okay, so trips and もそうだし、 apartments of the players. 選手の住居。 Okay, when we are in practice, we are practicing. Many times the team manager help us チームマネージャーが、ブザーを管 at 理 the して table with score, スコアとか time, 時間を測 and って so on and so on. そういうことをやってきます。 When we practice half court, we work with 14 seconds. 14秒。 With 14 seconds on ブロ the ックは14秒。ハーフコートの時は。 on the clock. When we practice full court, フルコートの時は we use 18. 18秒でやります。 Okay? All the drills, すべての all the 5-on-5, all the situation, すべての状 we have the 況 score. こういうふうに、スコアを And then カウントしていかなければいけない。 we have who wins, I don't know. 誰が勝つか、負けるかっていうのを Vangelis put money. We have no money, and so who lose the day after comes with a big pizza for everybody. バンゲリアスが例えば、買ってくれる。 Or 勝った人 less, はプレゼント they make a suicide drill. で負けたら例えば罰を Or 与える 10 push-ups. もしくは You know, something, an プッシュア idea ップやったりとか走らせたりとかっていうこともでき that ます。 to win the game in practice, とにかく、練習で勝つということに関してみんなが何かモチベーションになるようなことを so the players joke on this, hey, you lose, you win, and so on and so 負け on. てもそこでなんか選手たちがジョークを言い合えるような And we push them to compete. 雰囲気を作って、競争心を高めていきます。 A situation that we use many times
状況は is possessions. What it means? When we play 5-on-5 half court, 5対5のハーフコートをやるとき we play in this way. Each こういうや team り方をします has 5 possessions in a row. それぞれのチームが5回連続ポゼッションがあると We say, okay, we have 3 rounds of possessions. 3ラウンドを So, 1 round, 3回やるよ3巡やるよっていう言い方をしたら team A and team B. A と B で5ポゼッションずつ 1, 2, 3 rounds. 嘘ですごめんなさい3ポゼッションずつあって3ラウンド5 possessions, 5 possessions is 1 round. すいません 5 possessions, 5 possessions is 1 another one. 3巡あるってことですね Okay? With the score. But で得点を毎回取ります if the defense steals the ball, もしディフェンスがスティールをしたら the offense lose 1 possession. オフェンスは、1ポゼッション失いますターンオーバー1回したらなくなります Or 5回のうち if the offense 4回になっちゃう got an offense rebound, もしくはオフェンスが、オフェンスリバウンドを取ったら as 1 possession more. 1個増えますポゼッション This to force the guys こうすることによって to compete, 競争を高めていく to overplay, to put pressure, to steal the ステ ball. ィールにより懸命になったりとかプレッシャーをかけたりとかそういう風になっていきます Two baskets, sorry, two fouls are 1 basket. 例えば2回連続同じポゼッションでファウルしたら得点になる Score, regular, half court, 5 possession in a row. で普通に得点を、数えていく If a team steal twice the ball, もしチームが、2回スティールをしたら、 the opponents attack 1 time 相手はもう1回しか攻め because they lose the possessions. ポゼッションをどんどん So I play. In this offense, I have a 5 possession. I'm playing the first. 5ポゼッションです In this 2から始まりました In this offense, they steal the 1 ball, 回目スティールされた I go to 3. そしたら、3回に減ってしまうとか Okay? そういうふうにマイナス I lose マイナス the 1 that I miss and 1 more. 1回目のやつはスティールに盗まれて終わる So we ask for a special effort. ポゼッションもなくなる Special effort on steals, special efforts on offensive rebound. であとは、オフェンスリバウンドだと逆に足していくみたいな感じになります質問大丈夫ですか今この砕いてもらった時にオフェンスとディフェンス When you broke it down When? So 45 minutes defensive block and 45 minutes of offensive block で火曜日の and Tuesday 練習の前には自分たちの振り返りの映像 and we are reviewing the game before the afternoon practice, right? Review. Thursday on Tuesday? No, Tuesday before the afternoon practice, you are watching the game, Yes. clips from Video. our game, Yes. our yes. game, right? Our game. その時のディフェンス練習っていうのは When you practice defensive block, and then we are going to cover the things we didn't do well in the previous game. Yes. そう Yes. 自分たち Yes. 振り返りの中でそうできなかったことを修正するんだって Because we have Tuesday and Wednesday before the next game. で、So- 木曜日の試合まであと2日あるから On Tuesday, we work on our 火曜 things. 日は自分たちのことをしっかりとやる Okay? Our mistakes and what we have 自 to 分の change. ミスで何をうまくなるのか Because we have a Wednesday to prepare the game of 木曜日 Thursday. は木曜日の試合に準備できるんで As well as Friday, Saturday. 金曜日と土曜日も同じ感じ On Friday, we work on our things. 木曜日できなかったことを On 確 Saturday, 認して we prepare the game. で土曜 Then, 日は it's not so, regular because sometimes we mix. まあ Sometimes ある時 there は are 木曜日の試 situations. 合にもうちょっと時間かけたりする There are situations, I don't know, there are 2 teams that play the same situation, stagger screen. 日曜日と木曜日で同じスタッカードスクリーンに When you practice on stagger here, スタッカード
You are practicing stagger also against the next だ team. からまあレビューやりながらスカウティングやってるみたいな時ももちろんあるけれども、基本の考え方はレビュースカウト。 More or less are all the same situation. There are no teams completely different. であんまりヨーロッパだとそこまで違うし、 So are different the characteristic of the players, the style of the game, スタイルとか、あとその選手のパ who フォーマンス runs more, who control more the rhythm, who play more zone, something like this. But after, when you practice vertical screens, staggers, pick and roll, side and middle, サイドピックアンドロール more or less everybody plays in this way. 大体ほとんど同じになってくるんで、 When you practice the offense, オフェンスを練習するときは the defense has to play the defense of the opponents. ディフェンスは相手のディフェンスをやってくる。 So if we scout that the next game we play against Olympiacos and Olympiacos trap every side pick and roll, サイドピックアンドロールトラップする we practice our situation with side pick and roll たちのセットの中でサイドピックアンドロールを使ったときにトラップされたらどうする and we tell to the defense, hey, now trap. で、この時はトラップしなさい。 Also if it's not our rule, Let's say a defensive coach noticed something offensively we didn't do or we miss our assignment. tell to the assistant, the offensive assistant. それは、オフェンスのアシスタントに言う。 Yes. So because it's important too, the position that we have on the court. 立ち位置が大事なんだって。 So if you are playing 5-on-5 half court, 5on5 の、ハーフコートをやっていたら、デ here the defensive ィ assistant, フェンスアシスタントがベースラインにいて、 here offensive オフェン assistant, シブアシスタントがここにいると。 here head coach. ヘッドコーチはここだと。 Okay? The idea is to stop. We move like this. Okay? We move like this. こんな感じで He トライアングルを動きます。 move like this. I move like this. 自分はこう。で、アシスタントこう。 Okay? We don't want to talk together. みんなで話したくない。コーチ同士がこうやってくっついて話したくない。 Okay? This is important. So if I stop the drill to correct, もし assistant ドリルを don't ストッ talk. プするんだったら、 If the assistant stop the drill to correct, I watch and I hear. アシス That's タン it. トは見てる。で、Okay. アシスタントが止めたら自分が見てる。 The idea is that this assistant, if we are working on offense, can stop the drill. 彼はオフェンスのコーチだからオフェンスの練習 This するときはストップ。 talk about defense only individually. Cannot stop the drill. Don't stop the drill. 絶対に個人的な話をするだけ。 Okay? So the practice has a rhythm, you で know. まあリズムがそのように Because 作られている。 if everybody want to say something, みんなが言いたいことを言ってたら練習にならないから。 we need roles very clear. 役割を明確にしています。で多分このやり方でそのオフェンスのアシスタントコーチがやっぱり選手のところに選手に対してやるべきことっていうのをしっかり言うから。 So this way, offensive coach can explain to the players exactly and clearly what we need to get done. やっぱりアシスタントコーチも選手からのリスペクトを得るっていうすごくいい効果。 So that way, I think that has an effect. This way of practicing has an effect to increase the respect for that assistant coach. Because Yes, he's learning. yes. ただ例えば本当にヘッドコー The, チが by the players, From the respect. players, Yes, from the players. yes. でも本当にヘッドコーチがやりたいことを例えばその指摘してることが少し違った場合 But とかっていう sometimes, like that assistant, whatever he's saying, maybe a little bit different from what you want. その時にでどううまく修正して How are you going to make そのア adjustments? シスタントコーチの I mean, you can't say no in front of the players. No. In front of the player, 選手の前では、 okay. If the assistant miss completely and he tells to them, hey, switch on this pick and roll, we don't want, で I have to stop and say, 明ら no, か no, に no. 違うことを言い出したら、もうそこはもうここスイッチとかって言い出したら Because スイッチじゃないのに、それだったら止めなきゃいけないけど、 I understand the respect, but
I cannot have something wrong, で you も know. 間違ったものはやっぱり完全に間違ったものは入れBut usually don't happen because we agree で before, も練習の okay, 前に and ちゃんと we know what we 打ち合わ want せ to をして do. 何をしたい Here we か want ってい to う do のをしっか this. りとクリアにしてるからそういうことはなかなか起きない。 Then if an assistant becomes crazy and で tells to アシスタントが somebody なんか to すごい kick the 変 ball, なこと I 言っ have て to stop, ボール蹴ったりとかボー and ル they を say, no, no, 蹴れ no. とか指示しだしたらもうちょっと止めなきゃいけない。 play with the hands, まあ please. まあないか。 Happens twice in a year. まあ多分年に2回ぐらいしかそういうことは起きない。この練習のシステムでフランスコーチはヘッドコーチとしての経験とこれをやった経験とアシスタントコーチとしてもこの同じ Do you have experience of like working this kind of schedule and the system as a head coach and also as an assistant Yes. coach? Yes. 最後聞こえなかったと思います。どうそのアシスタントとしてはこういうことを感じてヘッドコーチとしてはこういう And can you tell me like kind of like impression and reflection when you are assistant this is how Yes. I felt under this system and as a head coach I feel this way now, you know. When we come off as assistant, I come off from the meeting room. まあアシスタントコーチの時はI'm the shadow of the head coach. でヘッドコーチの影なんで So what he said for me, he says for me is religion. でまあ You know, もうこれ in は front of the team. 宗教的な感じ。 In the meeting room, ミーティングルームでは I have my ideas, I have my brain, and I want to support him talking honestly and sincerely. で正直に思ってるこ Because とは in this way, I think that I help him. でその If I say そういう every ことによっ time て yes, 正直に I don't help イエスマンにならないことが、ヘッドコーチの助けになってる、チームの助けになってると信じてる。 Okay? And if he is a smart guy and happens of all the head coaches that I have in my life and で I まあ was 自分がアシスタントコーチの時に they understand this. 非常に They don't want a yes man in front. みんながイエスマンをいらないっていうタイプのヘッドコーチ And they don't want that I change my idea. Maybe I don't change my なん idea. か無理にお前の But アイデアを変えようというふうにはしてない out of the door of the meeting でも room, ミーティング we ル are ーム the same が thing. ミーティングが終わって部屋を出たら Players has not to feel that we are not 選手は on the same 絶対に page. 違うアイデアを持ってるってこのコーチ陣は違うアイデアだっていうふうに思 Because わないようにして it's the perfect situation where players try to follow you, to say, hey, see, watch, he's missing. This is a bad choice. なんか You know. ほら見てってほらまたヘッドコーチ間違えてる Yes, とかって they have to find the wall. They have to そういう find the なん wall. かコーチ陣の中にもう強固な結束があるっていうふうに壁を作っちゃう。もうこの人たちは揺るがないっていう。 Are enough friends, girls, wife, media, and around them that they say, yes, I agree. まあそうだって They don't need another one. だからチームの中にそういう余計なことを言う人を作っちゃいけない。 My experience of assistant, アシスタントとしての経験は the key is 鍵は understand when is the right moment to tell to the head coach ヘッド something. コーチに何かを言う時の正しいタイミング正しい瞬間をしっかり We have always to remind that he is under pressure. He is under pressure more than me. 常にプレッシャーがあるから He has different プレッ responsibilities. シャーの元にさらされている So, if I think that is wrong, something, だから何かが One of- 間違っててうまくいってなくても end the game, we lose, 例えば試合が終わって負けましたと and I feel that he missed something. でアシスタントとして A choice. あそこでこうすればよかったって He missed to change a player. 例えば、 Okay. 選手の交代をしなかったとか I have to understand that is not the right moment to tell him. でもその時に言うのは間違ってる He's upset, he's nervous, has to go to the conference room to talk with the media. That first question is, why did you change that player at that moment of the あ game? の時に交代させたのとか So 交代させなかった it's のとか not the moment the assistant tell him something wrong. だから何か間違えたっていうのはタイミングを見極めて言わなきゃ We いけ have ない time. We have 時間 time. はもう毎日会ってるわけだからあるの You have to understand the moment and the way なの to で tell 言い him 方と the 言う thing タイ that ミングっていうのを your 見極めなきゃいけない behavior. それはすごくアシスタントとして重要だと思います And you have to adjust.
if you change head coach, you have to で adjust ヘッド to コーチ him. が変わったら毎回毎回やっ Because ぱりアジャストをしていかなきゃいけない We are all different. でみんなが違うんで人間だから I was assistant for 10 years of Carlo Recalcati with the national team. ナショナルチームでいろんな He's a man very quiet. 面白い人だったんですけどその人はいつもワイワイ He sleeps very well every night, also when we lost by 30. で30点差で負 He's けて in も peace with himself. He's like a maestro Zen. で本当にねマエストロみたいな Okay? もう完璧に So with him, I have to put another kind of energy で because 彼にはできるだけエナジーを吹き込ま I なきゃ have い to けない complete him. You know? 彼の足りない部分を You understand what I mean? わかります Then I was assistant of Scariolo. で That is a completely different ア man. シスタントやった時はもう全く And I have to change. で自分を And not to think that he changed for me. でヘッドコーチを I am the assistant, I change for 自 him. 分が変わらなきゃいけない